Mayong gabi mga bade, mga sa ta mga bade kay halin man ta sa dagat tungod sa atong kagutom kaning tinunuan natong birahan og kaon mga bade. So ami kay bawgon sa nga sudan mga bade kay tungod lang gid sa mong kagutom gikaon na lang pud na namo mga bade. Salamat sa sponsor ani mga bade. Ipakita pud nako ninyo mga bade nga klase-klase pong sudan nga among gibirahan diri bade na ginisa mga bade ug naay tinuwa nga among nakuha gabi mga bade nga amo ras pud giluto dayon bade na igutan mga bade nga gisagulan og balantiyong mga bade. Perfect kayo pagkaluto. Espiso kayong tuno nga gigamit pagluto mga bade. Mao nang lami kayo ikaon mga bade. Dara dayang presko kayo nga tinuwa nga among nakuha ug among gituwa dayon mga bade kay para presko pa kaayo ug labas pa kaayo mga bade. So dara day mga bade no o gibutangan din na namo og tanglad ang among tinuwa mga bade nga maoy nagpahumot ug maoy nagpalami sa tinuwa mga bade ug lami kayo ihigop mga bade sa sabaw mga bade samot na og init-init pang sabaw mga bade. So lami kayo ikaon diya sa ato mga kabady mga bade. So dara day mga bade ang among sudan karong gabi.